Edah, gua kata kapan aja pada naik, cabe pada naik, cabe naik. Coba itu, asal setiap tahunnya aja ada aja yang naik, gua heran. Sekarang kita emang kudu banyak duit emang. Ah, elah. Kalau kita sedang lagi tidak punya duit, saudara dan teman semua pada ngibrit. Halo Bebeb. Iya, bentar lagi abang OTW ini. Aduh, duh, cerewet iya. Hah? Lumayan tuh goceng ramana duit. Bakal nyambel. Ambil dulu. Beb, bentar Lumayan, nih, cerewet goceng banget buat sih abang nyambel. OTW. Ah, tangan gue lindes, tangan gue dilindes. Ngeletet tangan gue meletet. Suwe bener lu buta kali lu ngeletet orang. Waduh, Mbak. Pusing ngeletet Maaf tangan ya, Mbak. gua. Ah, Mbak, setan lu, kejelukan. awas lu. Ah, awas lu, sengkebat lu emang. Halo, abang kenapa bang? Bang, halo, abang.